le taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. O le mataniu feagai ma le ata o le tala lelei ua soo ai le atu Samoa. Upu o le pese e amatalia ai le tatou tautua i aso taitasi, ia o le auaunaga feagai ma lo outou paia Samoa i so o se vaega ma so o se tafa o lenei lalolagi. Ua ou vaai atu i le tatou taimi lea ua i ai ua 6 minute tea le itula e 7, ia o le aso o le aso Faraile, ia o le aso Toonai lenei ia i lo tatou atunuu o Samoa, Niu Sila, o Ausetalia, ma nisi atunuu uma o le lalolagi o lo o laina tutusa. A o lea faatoa taunuu mai ia le matou foi itulagi i le faaiuina o le vaiaso i aso faigaluega. A o le toe aso foi lenei o le masina, o le masina lona lua, o lena ua masina lona tolu outou i Niu Sila, o Ausetalia, ia tainane tonu o le Pasefika i lo tatou atunuu, Tutuila ma Manua, o lea e laina, e laina faatasi ma Amerika nei i lona faitauina, o lea faatoa 28, the final day of this month, February. Ia, lona uiga lea ua tatou, lea la ua aso muamua outou, taeao le aso muamua, ioe, ia ona faagasolo ai foi lea pe uma e 30 aso o lenei masina. Ia lea foi la tulivae lenei masina, e le umi lava i lo tatou masina lona tolu. Lea ua tatou i le masina lona tolu. A lea e le i iloga a e nofo nei ma e toe mafaufau totoa i ai, e le le i taitai ona galo mea o le masina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. E ui o lea, ia, tatou te faafetai i le Atua ona o taimi ma avanoa ua mafai ona tatou mauaina i lea aso ma le aso. O le agaga fiafia faiae foi, ia ona o le, e ui lava ina taumate le ete le faigamalaga a le tagata, o oe, o au, ma tatou uma, ae tatou te o lava ma le mautinoa e le o tuulafoaiina lou soifua ma lou ola e lo tatou Tama o i le lagi. O le mea lea e le mafai lava ona tatou o ese ma le agaga faafetai, ia pe a manatu i lona alofa fua ma lona alofa tele mai. E le gata ina alofa fua, ae tago nei te nofo ma e mafaufau i lena upu. E leai lava se isi e nofonofo fai fua se mea. E pei foi la o le upu lea ua ou talanoa atu ai, o le alofa fua. E ala ona e le nofonofo tupu fua, a o le Atua lava ia, e alofa fua, no matter what. O lona uiga, e fuafua foi i ai le soifua o oe ma le ola. O le mea lea, a o tatou i ai i lenei vaega i le taimi o le tautua ma le auaunaga, ia e faatalofa atu ia le tautua a le siufofoga o le taeao fou, tatou agai i so tatou pese, ia e amatalia ai le tautua ma le auaunaga o lenei aso. Se mea lau faafofoga. Faafetai, aleluia, lo matou Atua, viia oe i mea uma ua matou faia. Faafetai i lenei aso, o le toe aso o lenei masina. Matou agai atu i le masina lona tolu o la matou folauga ma le savaliga o lenei tausaga. Vave tausaga, ae matou te talotalo lava i le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, tautoalua se faigamalaga umi o lenei tausaga. Ia, tatalo tamae tatou ma lau afio i lenei po, i lenei afiafi. O a ni mea ua mafai ona matou faia ma faataunuuina, viia lau afio ma ia maua ai o sou viiga ae le o matou tagata. Alofagia le faafofogaaga a lo matou atunuu, alofagia lau auaunaga o lenei afiafi. Ia aumaia le faagagana ma aumaia manatu lelei e mafai ona tautuaina ai ou tagata i lenei lalolagi. Faamagalo i matou uma Tama e, i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Alleluia. Ia e manatu tama o lea ua manatu Samoa o lea ua tatou muai ave me Matautu Sa ua i le Atua lava la lona lava viiga. Ae i ai le talitonuga o lea foi ua taitai mai lou soifua ma lou ola ma i tatou uma, aulia ma le manuia o le toe aso, ma o le aso mulimuli o lenei masina. Taeao le aso muamua, ae manatu o lena ua aso muamua nisi vaega o le lalolagi. Ia, a o ia vaega uma e tatou te pepese ai ma o tatou faafetai i lo tatou Matai, pe a manatu i le ola, pe a manatu i le moe, le taoto ifo ma le ala ae, pe a manatu i le tele o soifua ua avea i le tau amataina o lenei tausaga. Ou te manatu ua faitau selau ma selau ua lata i le 1000 tagata talu ona amata lenei tausaga. Pe a ma, i so o se vaega o Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o i nei foi e le mapu le aso ma le toesea o i tatou. Ae o le agaga faafetai lava, e toaitiiti lava i latou ua oo i ai le taimi o le valaau paia a lo tatou Matai, a o lo o faatoateleina pea i latou e fananau mai i le soifua i la le tino, toatele pea ia le itupa o nai failele, ioe, o lo o fananau i aso taitasi, tina, ioe, seia vagana ua o ese le taimi ma le taimi o le laasia o le soifua fanau o le tina, ia ona faatoa tatou oo lea i le tulaga foi lele ua le mafai ona toe maua ni tamaiti. Ae peitai a o i ai pea i le mea o le reproduction o le soifua ma le ola, ona o tatou iloa ai laia lea i le faamanuiaina o le tului, soifua tului e ala i le fanau mai o pepe fou, ae faateletelegese ia le aveesea atu. Ioe, tasi lena mea a oo tatou e fai se survey i le lalolagi nei, tatou iloa le e faateleina pea le tului mai o le meaalofa tagata a le Atua, ae toaitiiti le taimi, mea foi lea lea na faapea tatou tala faafetai ua e amia le toaitiiti, a o lo o faatumauina pea le toatele o i matou o lo o faatotoe. E pei e faapena le agaga o lenei aso, a o matou i ai, ia o le toe taimi foi lenei o lau tautua mo oe Samoa i lenei vaiaso. Tatou toe feiloai foi lea i lena vaiaso pe afai e agalelei pule alofa le Alii, taitai ai lou soifua ma lou ola. Ia, ua mapu atu i feau ma galuega o lenei vaiaso, ua uma le vaiaso i le galuega o le taimi o le usu, o i latou o le fatuaiga e nonofo e ave tamaiti i le o atu ma le foi mai faleaoga. Ia, o nisi foi o lo o faataotolie maota gasegase i totonu o aiga, ia po o fea lava po o siimai i atunuu mamao, ae a faataotolia foi i totonu o aiga e ese mai i totonu o le falemai lava ia, ia, o le agaga faafetai i le Atua o lo o faafualoa pea le soifua i la le tino, ia e mafai ai pea ona feiloai ma pele o aiga, o nofoaalo, o fanau, ia pei o le vaaiga lautele lava lea. Ioe, le mafai ai ona tatou ese ma le agaga faafetai i lo tatou Matai, ia ona o lona aao malosi e taitai ai lou soifua ma lou ola ma tatou uma, ia e mafai ai e le mafai ai ona tatou o ese ma le agaga fiafia ma le agaga vivii ae, ia ona o le Atua ma lana tausiga ia te oe ma au ma tatou uma, e oo lava i le lio o a tatou fanau, o lo o faapena ona laualuga ai le agalelei faifaipea o lo tatou Matai. Tatou i lenei la, o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ua 16 minute e tea ai le itula e 7 i le afiafi. Ia manatu o lea ua faatoa tea le 4 i Samoa, ia ma Aukilani i Niu Sila, pe a pe sao au, ia o le 7 tea le 2 i totonu o nisi o setete o Ausetalia, 5 itula e eseese ai tatou i le taimi nei. Ia pei o le faitauga lena. Ia o New York pei uma e 3 itula e eseese ai ia Los Angeles, ia California ma New York. Ou te le o mautinoa pe sao, ia ou te le iloa pe sui foi taimi, ia, afai e le suia lona uiga e tumau lava le eseesega. E ese, tai itula, tai 2 itula e eseese ai California ma isi setete o lenei lava atunuu. So e mo'i lava la tasi o Amerika, ae i ai setete eseese ai, televave le isi setete, televave 2 i le 3 itula e televave ai New York i inei. Ia ou te e faamaonia lau tala na pe a. Ia, a o uiga ia, o lona uiga, a faapea e 3, lona uiga e taimi faatasi New York, New Zealand ma Australia ma Samoa. I le faitauina o itula e tatou te valavala ai. Ae pe valavala i taimi, i itula, o minute, pe tatou te valavala i po o aso po o le a lava, e laugatasia tatou i le ola, ae sili foi na laugatasia tagata uma i le oti. Tatou te ola, tatou te oti. E laugatasia e eseese taimi, a o le iuga lea o le olaga tatou te ola ae, ae i ai le taimi tatou te oti ifo ma tuu ifo ai o tatou tino i oe, toe ave ai o tatou tino i le manava o le eleele, ia o le vaega na fausia ai le uluai tagata. Not both Adam and Eve, just Adam. Na fausia i le palapala po o le eleele. Ia, o tala masani ma o tala ua lauvivilu ai i tatou uma e oo ai i tupulaga o le o lo o i ai i le taimi, tupulaga fou o le vaitaimi nei, leai lava ma se isi o toe ninimo i ia mea, o tala ua aoaoina ai tatou, le gata i totonu o le lio faaleaiga i le va o matua ma fanau, o ai na faia oe? O ai na talepapa? O ai lou faaola? O ai na ae i le laau? Ioe. A o ai la na foloa le i'a? Ioe. Ua le folo e le i'a, a po o ai na foloa le i'a. Ia, e amata atu ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso Samoa, ia, e faatalofa atu ai ia te oe le Samoa uliuli, le Samoa o le Samoa. Po o le a pe totolua, tototolu, totofa, totolima, o le Samoa lava o le Samoa. Toe faafetai ai i le Atua ona ua maua foi lenei avanoa tatou te toe feiloai ai i magafetau soifua. Ioe, ua le pei o le tatou feiloai i taimi faavauvau ma taimi faanoanoa, ia a o lo o aumaia lava o laugatasia i tatou i le ola o le meaalofa a le Atua. Ia e faatalofa atu ai ia la outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua ia te oe Samoa. Ia ua manatu, se i o tatou afe lava i le vaega muamua o le tautua, e manatua ai i taimi faaletonu o le soifua ma le ola, na i ai ituaiga maliu foi lele, maliu le faatamala, maliu le faatamala. E le, ou te manatua pea le uso, Petelo Taavao, leaga o le tagata iloga, a ua ta alu atu o ta talatalanoa i lana fanau, ese le faatauvaa o le mea na sola ai si toeaina. Ioe, faatamala. Ou te le iloa pe faatamala le toeaina, pe faatamala le fanau. Maliu si toeaina i le fulu. Ioe, ese le faatamala. Maumau meaalofa ia ua goto lava le vaa ma le uta, pei o upu a nai o tatou tuaa ua mavae. A oo ina i ai se tagata foi lea e talenia, pe se failauga lelei, le aganuu, le pule laa, ia po o se tagata agamalie, tai pei foi la o lea foi tagata, lea tama fanau, Taavaomalii Petelo. Ia, e ese le faatauvaa, maliu i le fulu, lona uiga po ua pneumonia po o le a lava. Talofa e. Ia, mo i tatou uma ua aafia le soifua ona o le valaau paia lea a le Atua, ta atu le pese lea, ia tatou te taufai lagona uma ai ma o tatou tausoa faatasi ia uiga ia o le soifuaga, ae aua lava ne i o tatou o ese ma le lagona, o lo tatou iuga lava lea, ma e tatou te iu uma i le vaega lea o le soifua ma le ola. Usi mai le faafofoga. Ia O le pese, fia le pese? 125, a. Pese 125 i totonu o le Tusi Pese a le EFKS, ia pei ona lagina atu, ia e manatua ai latou o lo o feagai ma taimi pogisa ia o le soifua ma le ola. Ia pei e tau pe a faaaoga le upu pogisa, a o lea lava ua tatou i le vaitau o le faamanatuina po o le celebration o le ola o i latou a o tatou mafuta i le ola nei. Ua ese vaitau, ua ese taimi. Ioe, pei a tatou talanoa i le oti o mea pogisa. A ua tatou i le vaitau ua liliu mea pogisa e fai ma mea sili ona manino ma malamalama. O mea tatou te lagona e faanoanoa ua fai ma mea e fiafia ai pe a manatu i le ola o lea tagata a o tatou feagai i le soifuaga. Tatou te manatua loa mea lelei na fai e o tatou matua, ia ma nisi foi e pele iā tatou. Na o tatou ola lea ma le faafetai i le Atua, olioli, fiafia. Aisea? Ua i ai se sao o le tagata e pele ia te oe, le gata o lona sao i totonu o lou aiga, o lau ekalesia, o totonu o so o se mea, o le Malo, o lou nuu, o le atunuu. Afai na i ai se sao o le community, afai na i ai se sao o le tagata lea ua e faanoanoa ai, liliu le mea lena ua e faanoanoa e fai ma mea sili ona e fiafia i ai. Ioe. Ina ua o tatou mautinoa, a o ola lea ua e faanoanoa ai, ma ou faanoanoa ai, oka se matagofie o mea na ia faia. A mafai la ona tatou faaauauina mea aoga na faia e nei tagata, ia ona pei lava lea o le ola. pe afai e a, tatou te faaauauina mea lelei na faia e se tagata. Ia, a o i foi o lo o i ai ia, mo i tatou uma e paaga ma uo lelei ma se tamaitai o Tala, tou te silafia Tala Tauanuu. O le aso 6 ma le aso 7 o le masina nei o Mati lea o le a amata nei, ia o ona toe sauniga o lona uiga o le vaiaso lea. Se taimi o le vaiaso lea, ia, agai i ai tatou te masalo tatou te fetaui ai, lea foi ou te vaai atu, ia faafetai Tavita, ia o lea o lo o mafuta mai si ona alii, ia faamaise le Atua. Manatu e le o toe oo le faanoanoa, ia e maligi lava ma tagi ia ona o le taimi o mafutaga i le ola nei. Ae a fua lava i le mea sili ua faia e le Atua, ua i aao agalelei, ia na tatou fiafia lava laia lea. Ae sili foi, o lo tatou iuga uma lava lea. Tatou te oo uma lava i ai, e ui ina eseese taimi o le valaau mai, a o lo tatou iuga uma lava lea. Manatu ia o lea ua agai atu le tatou taimi i le toe 2 minute afa le itula e 7, ia o le po lenei po o le afiafi o le aso Faraile, o le toe aso nai Moamoa, ia po o le aso mulimuli o lenei masina 28. Manatua foi pau lenei o le masina o Fepuari e le oo ai i se tulaga i se 30, ia pe 31, a o lea e gata o le toe aso, le aso 28, ia o le masina lenei o Fepuari. Agai atu i le masina fou, masina fou o Mati, taeao, Mati, Aperila, Me, Iuni, afa le tausaga. Ia se i tatou silasila la i ai. Oka se vave. Ia, au manatu e leai sau malo lenei afiafi. Ioe, o lo o i Samoa ia le tamaitai o Tupai masani ona fai atu le matou tua ma le ma auaunaga. Lona uiga faatoa toe mafai ona maua se avanoa ia ina ua toe taliu ane i Niu Sila ona e fai si pisi o le schedule ia ma le tulaga o lo o i ai i totonu o Samoa. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ou te talitonu o lea foi la o le a papaaveloa ia le tatou tautua ma le auaunaga ina ia mafai lava ia ona logo puialiia lo outou fita faafofoga, ia, aemaise foi le tapenaina ia o lenei weekend, ia ma agai atu i le foi i le aso lenei le weekend, agai atu agai i taeao, ia ma le Aso Sa. Ioe. O lo o i ai le lakapi foi lele lea ua pei ua toso mai i inei le rugby league. Lea la o lo o faia taaloga i totonu o le stadium foi lele le Raiders lea i totonu o Ausetalia. Lea la e toatele le au Niu Sila ma le au Ausetalia o lo o i inei i totonu o le aai o Las Vegas, ia ona o le taumafai lava e promote ia le vaega lea o le tautu o lea foi taaloga o le lakapi lea na sue siampini ai le tatou le auliki a Samoa i le isi foi tausaga lea na vavao ai foi ia parades ia se seia oo mai foi nei i Amerika i le fia lua ea tausaga talu ai, lea na sue siampini ai le tatou au e le i manuia. Ioe. A o le lakapi la lena o lea o lo o vavao ai totonu o Ausetalia i le taimi lenei, i totonu o Las Vegas, o lo o latou faaaogaina ai ia le foi ia le malae taalo po o le stadium a le Raiders lea o lo o i totonu o aai o Las Vegas. Ia o lo o i ai foi la nai ma malo na ma talimalo i nei, ia lea la ua malaga atu i Las Vegas toe taunuu mai i se taimi o le Aso Gafua po o le Aso Lua o le vaiaso fou, e taunuu mai nei, ia ona tapena ai foi la ia lea ma agai atu toe foi atu i Ausetalia i lena vaiaso muamua. Ia a o le Aso Sa foi la, ia taunuu mai foi isi a ma malo i nei i le mai Niu Sila. Pei ona outou silafia, ia le afioga i le Taulagi, ia po o le afioga i le Faasisina ia Toleafoa Vui Masinamua ma le faletua, ia ma le alii o Asiata Pio Vauliko, ia po o le tautai ae, ia e te alu la e faatali i le taeao o le Aso Sa, ioe, e taunuu mai ai nei, ia ma mafuta ai foi i nai aso, ia a o le i malaga atu i Alaska ma taamilo ane ai i Utah, o ane ai i fea Seattle, ia faasolo ane i Missouri, ia ona toe omai foi lea i inei. O le aso 15 la, ia o le aso tonu lena o lo o faamoemoe e faatinoina ai le faamoemoe, ia o le afioga ia Vui faia i totonu o le aai o Santa Ana. Ioe, e te valaau mai i lau telefoni 562 370 562 388 7795. Ioe, o mai lena po tatou tafafao ai. O le amatalia le polokalame i sina faaaliga lea na taunuu nei mai ai ia te au mai Samoa. O le resitalaina, o le resitalaina o le tatou aiga FAST. Lea faatoa aumai nei ia te au ia o le e le tuli e mafai pe te nofo i Niu Sila, pe te nofo i Ausetalia, pe te nofo i Amerika. Ioe, afai e te le o mafai ona e resitala i totonu o le aiga FAST i totonu o Ausetalia, e mafai ona e resitala i Samoa. Na ua provide mai e Samoa le online website, ia po o le e te resitala atu ai online. E le o le resitala foi lele o le palota, le faiga palota o le general election, leai e le o lena, a o le resitala lava ia o le aiga FAST, Niu Sila, o Ausetalia, o i inei. Mo Niu Sila lava la ia, o lo o faapea mai, mo i latou e le iloa fai le online, le online registration, agai ane ia le alii o Anae Martin ia ma le auaunaga a le Blue TV. Ioe, a le, ioe, o i latou na e te agai e fai ai lau resitala i totonu o Niu Sila. Mo Ausetalia ma tatou i inei i Amerika, ia po o fea lava o le mea o le setete o lo o e i ai, lena ua i luga le online service e mafai ona e resitala ai ia online, ia o lau $20 Amerika ia e te resitala ai. Mo i tatou i inei i le talafatai o i inei, lea e agai i le foi i le aiga FAST i inei, i le, ia e te valaau ane la i le teutupe o le tamaitai o le se i ou vaai atu na send nei mai ia te au le e te valaau ane i le tamaitai o Tapaau. O Tapaau o le pei o le teutupe lena a le foi a le aiga FAST i nei i California. Leai, i Los Angeles, leaga e ese Los Angeles, ese foi Victorville, California, ae eseese ia matafale na, mo le silafia. Ia, mo i tatou i le talafatai, ia valaau ane i le 310 920 1664. 310 920 1664. Ia, ona mafai foi la ona e sell ae ia lau, e $100 la i si vaega sia, ioe, 1664, lea o le a tuu atu i luga o le tatou 16, 310 920 1664, ia le telefoni, ia po o le cell number lena, o lena i lalo o le igoa Sui Tupe Laulusa. Sui Tupe Laulusa, e sell i ai mo i tatou ia i le talafatai lata mai nei, e sell i ina lau, ia lau, lau, lau tupe resitala e $100. Pei ona ou faamanino atu, ia ma mea foi na avatu e Tapuala muamua, e oo mai le resitala a Samoa ua uma ona taoto ia fonotaga i inei, ia o le mea lena e faamalulu atu ai. Tatou lona uiga, e te resitala i le $100, ia ona lafo lea o lau $20 i Samoa, ia ae taoto i inei i California, i inei i Los Angeles ia lau $80. Ae mo i tatou uma out of state e mafai ona faafogafoga mai le tatou polokalame mo tatou i inei i Amerika, siaki i luga i le tatou vaega na ua i ai le tatou foi ia le website, se i ou toe tilotilo atu e siaki atu po o le a le mea na i ai. Ia. Ia lena. O le gaue i luga o le online o le aiga fast.com. Se i toe faamautinoa. Aigafast.com. Se i toe vaavaai i le mea lena faamolemole. A leai, ia, o lea se i ou toe tau vaavaai atu po o sao le mea lea e aumai. O lea ua fai le online service lea mo le registration only. O lona uiga, leaga o isi tagata e nofo mamao, nofo mamao ese ma vaega ia o lo o faamaopoopoina. Ia faapea o fea lava o Amerika o lo o e i ai. E i ai nai tagata ia na valaau mai i le leitio, ia vaai ane na ua i luga o le online, e i ai le online service na i ai e te resitala ai faamolemole. Vaai ane i luga po o le online a le a foi le igoa o le mea, aigafast.com. Vaai muamua i ina pe leai, a leai ona toe valaau mai lea se i saili. Ae pei uma o le mea lena lea na aumai nei ia te au, ia, mo le faailoa atu. Nothing? Ia. Ia, ae lelei, a faapea leai ou te toe avatua lava se taimi nei, ae ou te le i maea lau tautua mo oe i lenei afiafi. Afai e te le maua le aigafast.com, ia, se i taumafai e toe, leaga o le mea lena o lea na aumai nei i Samoa. Ia, ae pei o le uiga lena ua ou amata mea atu ai i si faaaliga lea, ina ia mafai ona laugatasia tatou uma, ia ma silafia le tulaga i le mea o lo o i ai i le taimi nei. Mo i latou uma lava e lagolagoina le tatou aiga FAST, ia lena o Niu Sila, ae le iloa fai le mea i luga na alu e a foi e resitala online. Agai ane i ina ia o ai le igoa o si, ina le Blue TV, Anae, o Anae Martin o le Blue TV, ia o ina la tou te o ane i ai faamolemole. Outou uma i Aukilani, Wellington, Niu Sila, o tatou i nei Amerika ma Niu Sila, ia na Amerika ma Australia, na ua i ai le online service e te agai ai e mafai ai ona e resitala ai mo le faaaliga lea ma le faaaloalo, ia pei o lea na aumai nei e sui foi o tatou tautua ma le auaunaga, ia o lo o i Samoa. Ia, na se i taumafai faamolemole, siaki le aiga fast.com. If not, then wait, I will get back to you before the end of my shift tonight. Ina ia mafai ona faailoa atu, ae mo le taimi nei, ia, o lena o lo o i ai le vaega lena. Ae pei a o tatou i ai la le mea lea o le resitala lea. Lelei si ou, so tago so taumafai au ke, I would like to elaborate a little bit more about this registration. O le taua o le mea lea ia te au, tatou te talanoa loa i mea o auala, o ala eseese e taumafai e faamautu ai ma faamaopoopo ai se organization. Ia lea la tatou te tilotilo i mea ia. Tatou te tilotilo i le a? E le gata ina faamaopoopo totonu lava ia o mea o lo o faamuli mai ai lo tatou atunuu. Le lautelega o le, aua o le mea manino lava. A toe o nei saili le population o Samoa, masalo ua tele atu le population ua i fafo ese o Samoa. E faitau ai fanau ma fanau, fanau ai latou ua faimalaga ese ma le atunuu. O lona uiga, e mafai ona tatou vaai ai, a le 50-50, o lona uiga ua ova laitiiti le toatele o le population pe a fua i Samoa i Niu Sila, o Australia, o Amerika, o Hawaii, o Tutuila, ia taatia ia Tutuila ma Niue faitau tasi o Samoa. A o isi atunuu o le lalolagi, e le gata i lea, e i ai foi atunuu o le Pasefika ua talagafa i ai o tatou tagata. E le gata i ina, o atunuu o le atu Europa, o totonu o le Middle East. Ioe, o lona uiga tatou te faitauina a oo ina tuufaatasi tagata nei, ua sili atu la le population o Samoa o lo o avea ma tagata faimalaga, tagata o e ua tuua laueleele po o diasporas, diaspora. Ia, nai lo nai o tatou tagata o lo o nofo mai ia ma faamuli mai i lo tatou atunuu. Ioe, ia, e fai la lau tala i le vaega lea o le lesitala lea. Lea ua le gata ina fai matafale, lea ua tau mai fia, 16, 18, fia matafale na ua i ai? 16. Ioe, i lau tau faalogologo atu i ai, e aofia ai Niu Sila, Ausetalia, ma Amerika nei, Hawaii, ia, ma Tutuila. Faitau uma vaega nei e tau o matafale. Toeitiiti lava pei o matafale o mea o aulotu. So, o lea la ou te i i le vaega sia, e lelei pea ona tatou agai i ai, o le taua lea mo le mea o le mafaufau matala. Strategies, auala eseese e faamaopoopo ai mea nei o a vaega faaupufai. A e silasila totoa nei Samoa i le mea lea e i ai tatou, e ese le fai mafaufauga, e ese le tele o tala ma, ioe, ma le faaali o mafaufauga, a o lona faatinoina, e le o faatasi. E le line up le mea o le tautala ma le faamatala o mea ma le faatinoina o mea. Ioe. O isi tagata, e lelei le faamatalaina o mea, a o lona faatinoina, e leai, e le o faatasi. Ioe. O le isi tagata na ona faamatala, e tau, e pei foi la i ai, a oo ina faatino, e le faigofie i le tagata le faatinoina o mea ua manatu i ai. Ioe. Tasi la ia, pe ua o lea ua amata atu i le lesitala lea, Samoa po o fea le mea o e i ai, o e faafogafoga mai ia te au i le taimi lenei. Afai o lea e te i nei i Amerika, saili ane le online, ioe, le service na ua i ai a le tatou aiga faaupufai. O na ua alu atu uma o mea na e vaai foi la ia e tilotilo i ai. E matua taoto o mea ua lelei lona fuafua tatau. Ua i ai, afai o oe o le matai, na ua i ai le mea e tuu ai lou suafa matai, tuu i ai lou igoa taulealea, lou igoa tamaitai, lou igoa papatiso. Ioe. Fai e te le i matai, tusi lou igoa papatiso, tusi i ai le, na e avatu uma ia information. Ioe. O le uiga lena o mea mautū ma mea maopoopo. Ioe. Na o mea fou lava e fai e le tatou aiga, le tatou aiga FAST. Ioe. E faamatala mai e mea ia le taumafai o mea maumaututu ma mausali lona faiga, o mea moni foi mea na. A o mea tele o mea faatalapelo ma lona faiga, e tatou te iloa foi o se faavae maluelue. It's a shaky, shaky foundation. Ioe, pe afai a, pena, tatou te tilotilo o mea uma ia, o fale aoga uma mea ia e aoao ai tatou. Ioe, pei ua ou fiafia lea ua talanoa i si vaega lea. Ae na ou fuafua o le upu ou te faamamafaina ou te amata ai i le aso lenei o le upu o le amanaia. Recognize, po o le recognition. Ioe, o le amanaia. Tasi lena upu leaga ana faapea e le amanaia tatou e le Atua, e le sau e auala mai ia Iesu. Ae na ala na ui mai e fai ma tagata, ona o le upu lea. Not only he created us, but he also recognized us. Ioe. E matautia. E le gata o ia na faia tatou. Sole, ae toe oki mo tatou sole. O ka matautia o ia mea. E le gata ina faaeleelea e fai le tagata, toe feula i ai ma le manava ola. Ua e soifua ma ou ola, ae na te amanaia oe. Le a le uiga o lau tala e amanaia oe ma au? Leaga ana le amanaia oe, afai e fua la i le Atua, i le toasa o le Atua, a e agasala le tagata ma uma, pe a fua i ana tusitusiga. A na faapea tali mai le Atua o lou agasala, ou agasala, ka fefe sole. Leai se isi o kākou o kokoe. Leai ma se isi. Ai seiloga o le pepe e fanau ae, ioe, e le oo i ai le toasa pe a faapea e tali mai le Atua i lona toasa. Ae a taoto foi le metau o le agasala tuufaasolo, lea e mafai pei e fai, ioe, ia lena, e oo lava i le pepe, pe a faapea tatou te o i le mea tau o le agasala tuufaasolo. Peitai, leai o si tagata ma si ona taui. Tatou lava le mea lea e ala ai ona fai le mea tau o le faamasinoga e mulimuli ae. A na faapea nei la e le amanaia tatou e le Atua, o le a le tulaga o i ai le lalolagi? Ia, o le Atua la, o le Atua o le alofa lava ia. God is love. Ioe. No matter what. Ioe. Ioe. O tatou lava ia, tatou te o ese ma le Atua. E le alu ese le Atua ma oe ma au. E le alu ese. Faatoa alu ese lava le Atua ma oe ma au, ina ua e maliu. Moni lava le tala lea. Ta te o a faamataupu-silisili i le upu a le masani na ou fai atu ai, e laugatasia ai le savili po o le matagi, ioe, o le manava ola ma le agaga. O upu na e tolu o lo o ia te oe. Manava ola, o le a? O le savili po o le matagi, ia, ma le spirit. O lona uiga, God is in us. It's in you. As long as we live, God is with us. Tatou te feoti loa, foi tatou tino, ae faatoa alu ai le Atua, alu ai le Atua ia i le Atua. E tele mataupu silisili o mea ia. Ae lelei la ona tatou vaai ai. Lea la ou te nofo ma ou taumafai e apply ia te oe ma au, ma lou soifua ma lou ola, i le a? I le mea tau o le recognize, amanaia. A o i foi la le amanaia lea Samoa, lea e tolu i ai vaega lea e masani ona ou talanoa atu ai i le a? I le mea o le power, money, recognition. Yeah. Tatou te naunau ia amanaia tatou e le lalolagi, ina ua ia i tatou le power, ua ia i tatou le malosi o le tupe. Tele o tatou tupe, malosi ai le power. Vaai foi la i ai ia te oe. E te iloa lelei lava le tagata e tele ana tupe, e fia uo uma i ai tele o tagata. E sao pe sese? Ioe. E faapena uiga o le olaga. A ia o tatou ola ma le mautinoa, tatou te olo i natura o mea nei o le olaga. Lea la o le a ou fai atu lau tala. E i ai le ituaiga lagona lea ua tupu mai i le taimi lenei, e ese foi tagata latou te lagolagoina le Malo Saina. Pei o lea e aumai le latou vaai foi lele i le mea o le uiga faafuafua o le Malo lenei o Amerika. Lea e masani ona talanoa ai Tuilaepa. Lea e fai mai Tuilaepa, ioe, e fiu e tauanau mai Amerika i ni mea e fia fai atu mo Samoa. Ioe. Ae pau lava lea o le mea e poto ai tele Amerika. O le a? E vaai atu loa ua osooso ae Saina o le a fesoasoani ia Samoa, oso atu Amerika faapea ma ma. Ae na o Saina lava, le atunuu o le lalolagi, e tali manao, ioe. E sao, e mafai ona sao, e mafai ona sao Tuilaepa i le mea lena. But e taua le taimi, e taua le taimi i le soifua o le tagata Samoa. Mai ai le amataga o Samoa, e le se atunuu, o Samoa e le se atunuu na tatou feolai ua matua mauoa lava. Leai. Na ui mai Samoa i auala o le a, o le tauatiae. Tauatiae. Po o le a le tauatiae o Samoa, lea na i ai tagata Saina na i totonu o le tatou atunuu. Tele foi lo latou sao. Ae ese, e ese foi la auala o ia tagata na o atu ai totonu o le tatou atunuu, na o atu more like a refugees. Pei ni tagata sulufai. O atu loa galulue i totonu o le tatou atunuu. Mixed blood ma teine o lo tatou atunuu. O ai la nisi? O Samoa. O Saina Samoa. Ua le toe ogatasi ma le taimi lenei. Ioe. E toe ogatasi. A oo foi la ina tatou fesili i tua atu, o a ni mea valea a Niu Sila na fai ia Samoa? O a ni mea valea a Amerika na fai ia Samoa? E a Ausetalia, ma atunuu tetele o le lalolagi. E taua le taimi. E taua le taimi. Ioe. Lea la pei ua manatu nisi tagata, pei e faafuafua ia atunuu nei e i ai Amerika, e i ai Niu Sila, e i ai Ausetalia, ina ua apaapa ane Saina i lo tatou atunuu. A ia manino lelei o tatou tagata, e eseese mea, e eseese mea, e le tutusa mea uma o le lalolagi nei. Ioe. E ese foi le mentality o tagata Saina ina, e ese foi ma lenei vaitaimi. Ioe. A tatou ola e auiliili lea foi, lea lava ou te fai atu, Samoa, lea e tau saili se ma taimi ma le tamaitai i le konekelesi o lenei o le Malo Tutuila ma Manua, fai se ma tala. Ae ou te manao foi la i le tamaitai na te lagolago mai i se i se matou savali o lo o taumafai i totonu o LA. E matou te savavali ea, matou te tetee i le visa lea. Leaga la e mafai ona vaavaai isi vaega o Niu Sila, isi vaega o Ausetalia, a o le vaai lava ia a Amerika, e ese mamao mai ma le vaai a atunuu ia. Ioe. E tele le eseesega, leaga tou te silafia, maualuga le economy a Saina ma lelei le o i inei i Amerika. Na iloa lelei e atunuu tetele ia. Na mafua na tulaga lelei ma tulaga o le tele o le sao o Amerika ia Saina. A o le a foi le mafuaaga? Leaga na faaaoga e Amerika le labour a le atunuu o Saina. Tele railroads i totonu o Amerika, na, o labour a tagata Saina na latou galueaiina railroads, i mea ia o, ia a tau America from the other corner to the other corner, e le laitiiti. Fia tausaga. Lea la pei na maua ai le avanoa Amerika e latou te aumaia ai ia so o se oloa a le atunuu nei a Saina i totonu o Amerika. More likely free duty. Ae fua la i ai tausaga e fia selau tausaga. Ia o lena. O le uiga lena o lau tala, e le laitiiti le sao o Amerika mo le atinae o Saina. Mea foi la ala ai na tupu ae Saina, e taumafai Saina e titina le power ma le malosiaga o le tupe a Amerika i le lalolagi. E le mafai. E le mafai. E eseese ai la i ina le vaai a Niu Sila, tagata Samoa o lo o nonofo i Niu Sila, ma tagata Samoa o lo o i totonu o le Palemene a Niu Sila, ma Ausetalia, ma le atunuu lenei. E le taitai tutusa. Ioe. E le tutusa. Leaga e faaleai tele se sao o atunuu ia i le atinaeina o le a? O le tamaoaiga o Saina. Na o Saina lava latou te silafia lelei le atunuu na tele lona sao i lo latou atinae. Na o ai? Na o Amerika. Oo foi la ia saili lelei ma saili mamao. Ioe. A fai atu la e fai atu se tala a Saina ia Amerika ia Saina, tūtū mamao ma le Pasefika. Leaga aisea? E matou te iloa lelei a outou strategies. Malamalama lelei, e malamalama foi isi atunuu i le strategy a Saina. La e malamalama lelei ai lava. But they can't beat it. Ioe. E i le tala foi lele, if you can't beat it, just join it. Join them. Join us. A e iloa e te le mafai ona beat ina, join. E, mea na tatou tilotilo i ai. Ioe. E le mafai, le mafai ona tatou tuuaunoaina le mea lea. Ah. Aisea? E ese le vaai a Niu Sila, ese le vaai a Ausetalia i le visa lea. Ese le vaai a le atunuu lea i le visa lea. Mea lea e leai na tau matou naunau i nei i le atunuu lenei, a o matou nonofo i Amerika, faigofie foi na vaai mai taitai o lenei atunuu i se solo tetee matou te faia i Amerika nei. Lea ou te pese atu ai. E faigofie ona vaai mai fofoga o taitai o lenei atunuu, ae matou faatinoina se savali. O le a le savali? O le savali o le tetee i le free visa lea. Aua a tatou o nei e auiliili le visa lea, le a le lumanai o Samoa i le visa lea e te malaga i Saina? E free ai le alu atu o Saina i totonu. O a tatou mea e maua i Saina? O i ai ni o tatou aiga i Saina tatou te o e asiasi i ai? Afai o i ai, 2, 3, 4. Ae le tutusa ma tagata Samoa i totonu o Niu Sila. E le tutusa ma tagata Samoa o lo o i, o lo o i Ausetalia. Ioe. E la ola e fai le, e pese pe le visa lea, ma e pese pe i le visa lea. Ioe. Ia o lena, o lau upu na na ou amataina e, tu, te fa, lau faamamafa lena i le, le aso nei, o le amanaia. Amanaiaina. Ioe. A fesili, e se ua tatou amanaia ai Saina? Ioe. Ona o tupe ua avatu e Saina mo tatou. Ona o galuega ua faia e Saina mo tatou. Is that the reason why? Ioe. E lelei tatou toe vaavaai totoa. Ioe. I le vaega lea. I le video lea na ou taumafai e tā nei. Se i faamolemole lava, faamolemole. Pe me lau mic lea faamolemole. Se i vaai. O vai sui mamalu o le itumalo. Lea ua matou faalala i fafo. Se Pele mea ke. O le folifogo lea. Ka pele mea ke. Ia. Ioe, e i ai le, na ou manao e play le mea lea, ona o uiga tu ma aga a tagata le matagofie. Faaletonu tua e tatou masini i tua, ioe, faamalulu atu. A o lea o le a ta atu le mea lea, e tou te faafofoga i ai, ia, i le ituaiga tagata ma ona uiga ua le tasi le lua ua fai soo ma ua tele. Se mea na faafofoga. Fau e le HRPP. O le fale lea, mea uma ia, lea na fai atu e Laauli, fau e le HRPP. 40 tausaga o fau e le HRPP le Malo malepe ia Tupua. Makaka ai fatu e moa ai Samoa. O le folafogo lea, fau e le HRPP. O le fale lea, mea uma ia, lea na fai atu e Laauli, fau e le HRPP. 10 tausaga o fau e le HRPP le Malo, fau e le HRPP. Le va lea. O vai ai, i le faatonuga, o aso ia, e tasi lava le leoleo, usitai Samoa. E mea la tau omai ai, o vai sui mamalu o le itumalo. Lea ua matou faalala i fafo, se i tou vaai ai. O le tausaga lea masaesae le upega i le naunau leia. Tou vaai i le mea lea ua tupu. Samoa, tatou itumalo, faafefea ona pule i le 30% se toa laiti le Malo Samoa. Faafefea ona fai nei mea? Faafefea ona pule i le 30% se toa laiti le Malo Samoa. Toe ai se filemu Samoa, le toe ai se mea lelei. Le toe ai se Tulafono, le toe savali i le Tulafono. Mea lea vae, le toe ai se filemu Samoa, le toe ai se mea lelei. O faalala ni a oti e le ni oti. Se malae taua. E oo nofo i totonu o fale fai e le HRPP. Fofoga ai ma lalafi ai i totonu. A oti le Samoa, o fale ifoga, e omai le aiga tali. Le fai se toka aka aka le taitai o le Malo. Na fai tao se vave mai fafo o le Fofoga Fetalai. E tautele mai upu ia matou. Na fai tao. Sa faapea a oti e le ni oti. A oti le na fai tao se vave mai fafo o le Fofoga Fetalai. E tautele mai upu ia matou. Na fai tao. Fai se toka aka aka le taitai o le Malo. Malae taua. E oo nofo i totonu o fale fai e le HRPP. Fofoga ai ma lalafi ai totonu se aka leaga. Se aka o ka ai fili te Ia, e le a se tou faafofoga mai i ai. O le a se tou, a ou fai atu nei ia te oe, e tasi lava lau faalogo e iloa le leo o le tagata lea e tautala. Le a le umi talu ona feagai lo tatou atunuu ma le ituaiga tagata lea? Ua outou faafofoga mai i saunoaga o le leo o upu e tautala ai. O a mea na fai e le HRPP? Falefono le mea la e fai mai na fai fale, e le HRPP. Se falefono na fai e le HRPP. Ah. Ae na i ai le HRPP i le taimi na fai mea ia. Tou faafofoga i le le magafagafa o le tagata. Ah. Ua tou faafofoga i le mea o le le fua i luma fua i tua tautala ai le gutu. Tou silafia, ua tou silasila la outou i ituaiga tagata nei. Tagata tonu nei o lo o leaga ai lo tatou atunuu. E leai. O tagata moni nei ua leaga ai lo tatou atunuu. Leaga ai le faigamalo. A lea se vaai le tone lea na tone. Au fia, 4 tausaga talu ai. Taimi foi lea na o atu ai faalala i fafo lea na fai mai o le Aso Pogisa. Lea la tou te faalogo mai i le tone lea. Ioe. Te vai 21, 22, 23, 24, 25. Lou 4 tausaga. O lea lava e lagalaga e le tagata lea. Le tagata soifua lea. Ah. O ai le tagata lea e te faalogo mai i lona leo? O ai? O ai le tagata lea tou te faafofoga mai i lona leo? Tou te silasila outou i le mea o lea e lea na fai mai le Fofoga Fetalai, sole, o lea e taumafai atu e puipui ina ia o oe le tagata lea o lo o Tou faafofoga i ai i le tone a le tagata sole. Kua matautia le alualu lea e alualu ai. Ou te ofo au i le tagata lea, le toeaina lea o Tuilaepa, i le fai pea o lea tagata ma tagata e totoo i ai. i ana faaiuga fai. O le isi lea mea ua ala ai ona inosia faatasi atu ai le atunuu ma le toeaina, ona o le tagata lea. Ioe. Lea ua faamanee, faamatie e isi tagata o le hero. O a na mea na fai mo Samoa ua ala ai ona tau o le hero? O a na mea na fai mo Samoa ua ala ai ona fai mai isi tagata ma faaviivii o le hero? Hero i le a? Le a le mea e hero ai le tagata? Le a le mea e hero ai le tagata? Ua outou faafofoga la i ai i le fofoga o le tagata. Ua outou faafofoga, a lea ua iu lava ina palauvale i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Ua outou faafofoga i ai? Ua tatau lava sole, na ou pese atu ananafi. Ua tatau lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota Fono o Samoa, fai se faiga i le tagata lea. E lelei ona toe faafofoga le atunuu i le sauniga, se i toe ta faamolemole. Ai, sole. Se i toe ta faamolemole. A o galue mai tua e toe aumai le tatou... E lelei lava ona outou faalogo ma faalogo ma faalogo pea i le gutu o le tagata sole. Oka se le mafaufau sole. Ioe. Oka se le mafaufau. Fale na fai ai, fai ai, na i ai le taimi na fai fale ia. Na i ai le taimi na fai fale ia. Ioe. O le mea mo le soona tautala o le gutu le fetuunai i le mafaufau, po o fetaui upu e tautala ai ma le taimi na soifua ma ola. Lea, fau o le HRPP. O le fale lea, mea uma ia, lea na pe Laauli, fau o le HRPP. 40 tausaga fau o le HRPP, le Malo ma lepe ia Tupua. Makaka nei na ai fatua moa ai Samoa. O le folifogo lea, fau o le HRPP. O le fale lea, mea uma ia, lea na pe Laauli, fau o le HRPP. 10 tausaga fau o le HRPP, le Malo, fau o le HRPP. Le va lea, o vali ai, le faatonuga, o aso ia, e tasi lava le leoleo, usitai Samoa. E mea la tau omai ai, o vai sui mamalu o le itumalo. Lea ua matou faalala i fafo, se i tou vaai ai. O le tausaga lea tamasaesae le upega i gaumau leia. Tou vaai o le mea lea ua tupu. Samoa, tatou itumalo, faafefea ona pule i le 30% se toalaiti le Malo Samoa. Faafefea ona fai nei mea? Faafefea ona pule i le 30% se toalaiti le Malo Samoa. Toe esi filemu Samoa, le toe i ai se mea lelei. Le toe esi tou lafono, le toe savali le Tulafono. Mea lea vai, le toe esi filemu Samoa, le toe i ai se mea lelei. O faalala ia oti e lata ni oti. Se malae taua. E o nofo totonu o le fale na fai e le HRPP. Fofoga ai ma lafi e totonu. A oti le Samoa, o fai le ifoga, e omai le aiga tali. Lei fai se toka aka le taitai le Malo. La fai tau se mai mai fafo o le Fofoga Fetalai. E tautega mai le upu ia matou. La fai tau. Sa faapea a oti e lata ni oti. A oti le la fai tau se mai mai fafo o le Fofoga Fetalai. E tautega mai le upu ia matou. La fai tau. Fai se toka aka le taitai le Malo. Malae taua. E o nofo totonu o le fale na fai e le HRPP. Fofoga ai ma lafi e totonu se aka leaga. Se aka o ka ai fili te Ia, lelei lava lou taina ma taina ma taina, ioe, faalogo pea, faalogo pea, faalogo pea lo tatou atunuu. O le a sau silasila, o le a sau tagatagai i ituaiga tagata faapea e nofo e fai e se tasi o taitai o lo tatou atunuu, o se tagata e faalagi o le Member of Parliament. O le a le mea lea na tupu 2 days ago? O le a le mea na tupu? Laulau vavale i fea? E le o fafo, o totonu, totonu o le Fale Fono o Samoa. Tou faalogo i le sauniga lea na fai. Tupua na ai patuamoa ai Samoa. Ioe. O tupua na ai patuamoa ai Samoa. O isi taitai na faapea ma faapea, o fale ia na fai e le HRPP, le fale fono lale, ma le fale lena i tua o le fale fono lea fai mai ua alu atu ia Laauli aveese. Tagata nei, ka uvalea ai le atunuu. Ioe. Tagata tonu lava nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le tatou faigamalo, fai se faiga i le tagata lea. Ioe. Tatau ona fai se faiga i le le mafaufau o le ituaiga tagata. Ioe. Tele mea mataga e fai totonu o le atunuu. Ioe. Laula, e a la pe a ai Pakuamoa? E a pe a ai Pakuamoa? E sili aku le ai o le pakua o le moa, nai lo le ai o kae o le moa. Ioe. Le mafaufau. Se tou faalogologo i le tone 4 years ago. And people still remembered. O lana tone se faalogo pei o le sifi sole. O ai oe ke le mafaufau ai? Sole. Se ua tou faafofoga la tatou Samoa i le fofoga o le tagata le mafaufau. Ae vivii e isi tagata fai mai o le hero. Hero i le a? Le taua faafaigaluega i le malae vaalele. O a mea na fai i le malae vaalele? Fia le tupe na leiloa mai i ina? Lea foi e taula manuia solo, le fai amio mataga, fai amio valea i le toalua o le isi tagata. Ioe. A le sauni sole palau vale i totonu sole. E ua palau vale, palau vale nei la le mo koe pula ai le laugogo i ina ua o atu tamaiti o le nuu e la fasi. La le me koe pula ai le ako. E ako laugogua ae fia, fia sifi ma le leo. Ah. Le la se uiga o le hero. Leai se uiga o le hero. Ioe. Le se uiga o le hero, le mea taulagi le hero. Taulagi le a? Outou ia tou te fai mai o le hero o le tama lea. Sole o le vale le mea sole. Tou te iloa lelei e le tone le na fai nei. Se i outou faauta i ai ma le lē mafaufau o le tagata. Lea lava la ua oo i le fale fono o le atunuu o ave i ai le lē mafaufau. Leai lava se isi i totonu e tu ae i luga e faasao. Ioe, leai lava se isi seiloga faasaoa lea tagata i totonu i o. Tou te iloa, e faamataga faavaega faaupufai. Faamataga ai le Vaega Faaupufai. A o le taitai foi o le Vaega Faaupufai, sole se i fai ane i ai se tala. Aisea? Leaga e mataga atoa atu ai le latou vaega. Faapea o le sifi lea a tautala e le mafai ona fai se tala a se isi i ai. Ioe. Mataga sole. Vaai ai. A lea tatou iloa nei la le matua pula ako laugogua, ai ako laugogu, mea nga e tau e ioe. Kua palaai aso le. E te faalogo i le tone lea na sau nei, o le tone a le tagata palaai. Le se ake. Ioe. Ioe. Nga la nga pei ona o le itumalo na latou filifilia mai, a o le a iloa e le toatele o tagata, e le o se faleata, e leai se toto faleata. Ioe. A tele foi la i ai tala tagata faleata, ia lena. Leaga e faatauvalea itumalo. E faatauvalea, e faapea uma, ioe. E faapea uma le leo o le mo le mea o le tagata, tele le tino, leai se fatu e fatu, fatu i le fatu o le moa. Ioe. Se i tou faafofoga i le tone a le tagata ma laulau mai mea fai mai o mea fai e le HRPP, o ai na ai Pakuamoa ai Samoa, o le mea lea na fai ai le mea lea. Na i ai na ia i le taimi o le faiga o mea ia. Na i ai i totonu o le Palemene i le taimi o le faiga o mea ia. O lau augani i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o oe o le uso, a o e maua mai lau faamolemole, fai se faiga i tagata, leaga ua palauvale i totonu, e i ai lo matou, e i ai lo matou aiā, matou te fautuaina ai le Malo a le tatou atunuu. Aisea? Ia lea la, tasi la lea vaega. Tele mea, lea foi e laumanuia lava le igoa i le mea ua mafua ai na faapea le tatou atunuu. E tala, e faitau fua o ma o ma i ma i, tasi lava le mafuaaga ua faapea ai le tatou atunuu, o le le maua o le tagata na oti ai le tamaitiiti lea. Ioe. O i tonu lava le amataga o mea uma. O a? O le le maua o le tagata lea. O ai tonu lea e ufiufi ana nei paupau faapea? A ufiufi atu lava le mea, o ai tonu la outou lea e tatau ona i ai mea ia? Leaga e tatou te o fua i o ma o ma fea ma fea, o i tonu lea e mafua ai mea, mea uma e oo mai i le taimi nei ma le fevaevaeaiga ua vaeluaina ai foi le faatuatua i le Atua Samoa latou. O le a? O le le maua o le tagata na oti ai le tamaitiiti. Se vaai pei se mea na fasioti i te fana, pe na sapelu, po o le a le mea na fai. Mea faatauvaa o le soa i le taavale, sola ae le faailoa. E le se manua, se manua, e le se faasalaga tele pe ana faapea e tautino e i ai le fatu e i ai le, e ala faapefea la na fai. A oo foi la ina tatou talatala ma talatala ma talatala pea mea o lo o faitauina e oo mai i le taimi nei, mea foi la na e lelei ona le toe a, na faatu le lafo o le lē toe faatuatuaina o le o lo o tulai mai le tofi Palemia o lo tatou atunuu. Ioe. Ioe. O le mea lena e lelei pea ona outou faafofoga Samoa, a o leaga o lea ou te lea na se i uma atu i luga o le polokalame faamolemole. Ioe. E ese le, e ese le le gaee o tagata. Ana ua mafaufau ae foi e tele le avega o lea o lo o feagai ma le atunuu, sole, se i tau faifai mai lalo sole le fati sole. Ae tele mea o lea iloa o lea e masalomia i mea tetele nei. Leaga o le upu sao lava lena, o lea e masalomia. He was the very first suspect. E le se upu au. O le upu lena na tatou faalogologo lelei ai i ai. Ioe. Ia lea. Mea lea ua faapea ai le tatou atunuu e oo mai i le taimi nei. O le tanu lilo o le oti o lea tamaitiiti. Oti le tamaitiiti lea. E oo mai i le taimi nei, falepuipui ai isi tagata, ma molia ai isi tagata, e leai ma se piitaga i le maliu lea. A lea la pei a la nofo lava ma faamoemoe, faamoemoe ia ea. Ioe. O le galuega a le Laauli a le Malietoa na taumafai e fesoasoani na ala ai ona taumafai le leoleo lea ma avatu, a lea ua ua aafia atu ai. Ae vaai lea lava ua tatou vaavaai. Lea lava ua tatou vaavaai ma vaavaai ma vaavaai pea, lea ua maua le pepelo o le Komesina lea o Leoleo. Lea ua faalogo atu i upu ma tala ua faapea mai ua faafiti na te le i faia se tala faapea na i ai ma leoleo a Niu Sila. Mata ia, o taliga ia, na ou matamata lelei ma ou faalogo atu i o interview mai lau tamaitai ina ua uma foi le falefono. Ae tu mai ai i tua lea na fai mai isi tagata, o ai le igoa o le isi leoleo na sa tu mai i tua? Norman? Something like, ia, tasi la lena tagata e avane le molimau mea ia pe a faapea e toe mimilo e le Komesina tala, e le i faia sana tala faapena. Faafofoga uma lava Samoa i lau, lau, lau susuga alii oe lea le Komesina. Ia lea foi la ua tautino. Lea na ou faalogologo i le talamua, tautino ai le Minisita o le pule o oe Lilogo, Leai, e le i ai se fesootaiga faapena na faia. Lea la ua faaluaina, faatoluina, faaafeina e te pepelo. O lau susuga i le alii Komesina, ua e pepeloa le faafofogaaga a le atunuu. E tatau ona molia oe. E tatau na molia oe. O le matou pese atu lea i fafo nei Samoa. Ioe. O le matou pese atu lea i fafo nei. O le a? Molia le alii lea. A le faatea, le a se isi mea, fai se moliaga. Aisea? Ua ona pepeloa le atunuu. Ua ana o se isi foi lea na fai mai le mea lea. Ka fefe foi i kala a, aua le salua i lalo o le fala mea ia. Le a mea ua le gagana ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia i mea ia? A na tou te vavalalata ma le tagata lea na leoleoa nei. Le a le mea le fai ai se faiga i ia mea? A fai, fai, fai i fea outou sootaga ma ia tagata? Ioe. Fai, fai i fea? Laasaga fai lava se i fai i fea? Ia. Ioe. Lau Afioga i le Komesina, leai aua te toe sisio i se isi mea. O lau Afioga i le Komesina, na e tau mai i le atunuu. Matou, including myself. Ioe. Taliga lea ma le taliga lea, mamata ia e lua. Na ou matamata lelei atu o e fai atu lava fesili e tali mai. E moi Laauli e i ai sana tagi, ioe, e tasi lena tali matuia na e faia. O le a? E sao na fai le tagi. A o la e se i tau auiliili, auiliili upu. Tausaga atoa o auiliili upu. Upu o le a? Upu o le tagi lea. Ae fai atu po o le a le mea ua tuai ai le tali i le tagi, ae fai mai o la e se i tau fai i ai. Lea la na e oso mai lea o lo o matou galulue ai ma ai? Ma leoleo mai Niu Sila. A la e tu mai tua lau tama lea foi lea, lea foi isi alii fai fusipau ou te le iloa le igoa. A o ata ia, o ata ia e fai ma molimau ola o nei mea. Ioe. E aoga foi nai mea ia aua e le mafai ona toe aveesea. A o le isi lea challenge tele lava alii lau Afioga i le Minisita. E tai fia tausaga o auiliili upu o mea ia. Ma le tagi na avatu ananafi na faatoa avatu ia Me o le tausaga lea na tea nei, lea ua activate. Mea faatoa o atu ananafi lea ua up and go. E faafefea mea ua tausaga ua avatu? O lo o iloilo lava upu a tausaga, 2 tausaga, 3 tausaga, o auiliili upu. O a ni matautia o i upu ua mafai ona umi na auiliili mea ia? Le a le mea ua le faia ai le tagi? Le a le mea ua le tali ai se mea le tagi lea? Komesina o Leoleo, ma a outou afioga i leoleo, le a le mea ua le tuai ai ona fai se tali o le mea lea? Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, afai la lea ua e faamaonia le tala lea e pepelo lau Komesina, leai se feagaiga a Leoleo Samoa ma le Leoleo o le Malo o Niu Sila, lea ua e faamaonia. O le a la le mea ua le mafai ona fai se faaiuga i lau Komesina lea? E le o le tausaga ea foi lenei e uma ai lana nofoaiga ma lana contract as a Commissioner of Police in Samoa. O afea e uma ai le konekarate lea? O lona uiga o lea lava e faaauau le contract lea e uma ai lana 3 tausaga. Ioe. O ka se le magaia o nei mea. O ka se le magaia o nei mea. Samoa e le atunuu. Fiame lou taitai. Te ofo le mafai ona faaauau nei faiga faapenei. te ofo i lau Afioga i le Taitai o Samoa. Ioe. Ou te faamalie atu lau susuga i le Tuilaepa. Ou te faamalulu atu lava i luga o lau polokalame, ina ua le lagolagoina le lafo na e faatuina. Ae lelei lava ona e manino ma e silafia le afuaga na mafua ai ona talosaga atu le taitai o le toa le isi vaega o le toa 29, faafofoga uma lava Samoa. Manino le tuualalo ma le talosaga, se i toloa lava la outou mataupu, se i tuu ae lava le vaega muamua lea se i fai. Aisea? Leaga o i tonu lea o lo o vevesi ai, o le vaeluaina o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Na talosaga atu se i toloa la outou lafo, se i amata e le vaega lea. Aisea? O mea tuufeagai ma talafeagai. Peitai, e te le i amanaiaina le tuualalo. O le mea lea, faamalulu atu. Ae talu ai ona o lea o lo o loloma nei ia lea, le lafo foi a le Faatuatua i le Atua, o fea e ave i ai le lafo lea? Fiame, a moni lou alofa i le atunuu, faasetuagalu. Vai leaga tasi le mea, le tama lea na leoleoa nei lea na ou taina atu. Ioe. E leoleoa lava le alii lea i le amataga o lau nofoaiga, o lo o i lou loto lava ma lou fatu e mafiafia le toto nai lo le vai. I sootaga ma mea uma faapea, na afua mai lava i le taimi o le leoleoa o le tama lea. Na leoleoa si alii lea mai le amataga o lau nofoaiga, a o tua, the back of your head, e i ai tou sootaga. Ia lea la ua aveaveai, aveaveai, ave lea ua tatou oo mai i le taimi nei. Lea ua oo na avaavau i le taimi lea o fafo. Avaavau fai ai le le mafaufau i fafo mai o le falefono. Ua a le taimi lenei? A lele ua fai totonu. Ua le gata i fafo, a ua faaauau i totonu. O le a le mea ua fai i totonu? Palauvale i totonu o le falefono. E le tatau la ona tatou tuumamaina le mea lea. Matou te pepese pea i le mea lea. Lau Afioga, lau susuga i le Papalii, lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Palemene o Samoa, fai se faiga i le tama lea. Aisea? E le faigofie le palauvale i totonu. Ioe. Ioe. Fai se faiga faamolemole. Ua o matou faamolemole atu. Ua o matou faamolemole atu. Ioe. Se vaai le leo lea na tou faafofoga mai i tonu i. Le leo leoa lea na leoleoa atu ai. Lalau tupua, lalau isi, lalau isi, lalau ua leaga ai le Malo, ua aveese le, ioe, o ai na faia le falefono? Na ia faia? Na e faia se falefono? O oe o se HRPP? Ia lena, e muamua ou HRPP ia te oe. Ioe. E muamua ou HRPP ia te oe. O te HRPP ngai ke kamo e le sou ie. Ioe. Se fauta la i ai. A tautala mai nei e faaleaga isi tagata, se oka, oka, se le mafaufau o le tagata sole. Ioe. Na e nofo nei ma e fai mai ou te lau mai luga lou overstayer. Ia sau, come to America. Sau e saili po o ke overstayer. O mai uma ma kākā fai mai o au ke overstayer. Mai kilokilo i ai. Ioe. Tutilo, ana faapea ou te i ai i le status nga, ou te le saofai atu i luga nei. Ma ou leoleo atu ai. Ia. Ia aku ke le mafaufau i le atunuu. E te nene'e i le faaigoa o e tagata o le hero. Ou lava, i au lava fans, ngai lakou ke vala. A o le fesili, e ke hero i le a? Le a le mea e ke hero ai? Ai fufu? Ia ua ala. Ia, ngā. Aua tou te ola le mafaufau i le atunuu. Aua tou te ola le mafaufau i le atunuu. Ia. Ioe. O ai oe e te le mafaufau ai i totonu o le Maota Fono o Samoa? O ai oe? O lea ua ou tatalo atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le tatou o le Malo, fai se faiga i le tagata ola lea. Ioe. Fai se faiga i le tagata soifua lea. Le a mea ua ina fai ni tou drug test? Le a mea ua ina fai ngā faiga? Le a mea ua ina fai ngā mea? Aisea? Ioe. Ua pei le o le falefono a lou tamā. Ua pei le o le falefono a lou tamā a e fia palauvale, a e palauvale i totonu o le falefono. Ia, pau lava lena o si au tuualalo, aua tou te ola le mafaufau e le isi falefono o si tou aiga. Ioe. Ou te ola le mafaufau. Ioe. Uma ona tali, manaia le tali a le tamaitai o Mulipola i le tali a le faifesili lea na lea na i le polokalame o le Fofola le Fala ma tagata tusitala o le atunuu. Ae na aumai e le tagata ia te au le tali muamua lea, a o le i tali le tamaitai. Ioe. Ua uma ona ou iloa. E alu atu i totonu o le fale, o totonu o le ofisa le tamaitai lea, taimi a o fai faatoa valaauina as a Minister of Finance a Samoa. Lea la na toe tali mai anapo. E alu atu i totonu o le ofisa, na o le 3 lava peni la taatitia mai with empty shelves. E empty uma ia mo mea o pusa toso o le ofisa. Ae na o le fia, na o le 3 lava peni la taatitia mai luga o le. O lona uiga o le mea lea, faamatala i le atunuu. Ioe. Faamatala i le atunuu. E a? Afai ua valaauina oe e te alu atu e fai, alu atu oe, especially ituaiga liliuga faapea. Fai i luga o ni auala le lelei. If that is so, if that is the case, okay, let me take my stuff with me. Come, you got to start all over again. Ioe. Leaga e le se fai ai, a lea na tautino lava le tamaitai. E alu atu e empty mea uma, na o le 3 lava peni la fai. O ai la na faia? O ia na faatinoina lana galuega i lona lava mafaufau ma nisi na latou galulue faatasi. Ae afai la ua aveese faapea, ua, e le pelemiga e se isi tagata lea. She has to leave and take her own stuff. E sese la le mea na. Ai leai leaga o la ua transfer uma mea. Ah. O mea online mea uma la ua transfer uma isi i system totonu o mea tau i computer i totonu o le system uma a le Malo. Toe vaai uma le system, silasila totoa i ai i totonu. Ioe. A le mea la le maua i le mea o le alu atu e solo atoa mea i le vaai. Ah. Mea la le maua i le tuu o le Minisita e alu atu e solo atoa faapea ia se faiga lauga o se oki le mea e fai. Ah. E alu atu e tilotilo atu e oki misi atoa, le malamalama. O le a la le mea o le a fai? Na nonofo lea ma create le tala lea. Leaga e leai se isi o refer i ai mea ia. Lea ua ave i leoleo fai mea o atu leoleo fai sailiga. Sailiga o le a? Alu lava Mulipola ma ave na fai la. O ana galuega na fai. E le i faapea, e le i faapea o se konekarate la uma. Leai. Na reshuffle, removed her. Alu atu la Lautimuia, alu atu Lautimuia amata atoa. A fai foi la ua aveese mai i le miliona. Well, if that was me, I would do the same thing. Ana faapea o au, o au foi lena. Ou te faia foi le mea, ou te alu uma ma ave au galuega na fai. A ia mautinoa, o mea tau, tau digital, o la ua uma na totonu uma, la ua ave, ua ave ua transfer mea uma i totonu online. Ioe. Aua tatou te omai faapea, leaga e tasi lava lau faalogo, lea ua taumafai e tuuaia ai, o ai e tuuaia? E tuuaia le tamaitai lea. Leaga o ai? O ia sa nofo mai, o ia o le Minisita o le miliona. A lea ua sau lenei tagata fai, e te iloa lau tuuaiga leaga lea ua tuuaia ai. Lea ua tau mai e Magele, le afioga ia Magele, le afioga i le Minisita. Leai, le a le mea o le a ke o matou totogia le tupe? Matou te le toe totogia se tupe. Out of his mouth. O ana tusitusiga lea ou te faalau atua. Lea ua fai mai i Magele, na te o ia ma lana, le a le tau o le vae, o le ofisa. Pule Faatonu, le a le tau o le ofisa. La te i au faatumu le tupe. La te i au fai mea faatumu e matou tupe. La ma te le i faaaogaina se tupe. A lea ua nofo le tagata lea ma tuuai o lea ua faaauau le tupe a le Faasaleleaga numera 2, talu talu ai, lea ua maea ona toe totogi e le Taitaifono ma le Komiti Faatonu, o le a le tau o le ofisa ia? Le a le tau ofisa na, ofisa o le Fono Faavae, yes, Fono Faavae. Tuuaia i luga o le Taitaifono ma le Fono Faavae, lea ua latou totogia le tupe. Tou faauta outou i ai i le tele o le tuuaiga lea e fai. A lea ua tuualalo mai ia sia, ia sia, ioe, leai se mea faapena. O la e tilotilo i le bank, o le va o le bank, ia, ma le Malo. Ae leai se mea o le a tuuaia i i. Silasila totoa ae soia tou te tuuaia faapena. A sau nei la a sau nei Magele, fai se lawsuit ia oe alii lagaia. Ia ua ala. Mea la na e maua i le mea o le soona o le mafaufau. Ia ua uma na tali ia. Mulipola. Tali Magele. E le lau toe pai moi ia lea ua talanoa soo le mea o le mo mea le 2/3 ma le 10% o tamaitai. A e talanoa i le 2/3 o vaega mea, e le se mea atoa. 3/3 faatoa atoa. 2/3 o le vaega mea. 10% o le a? O le vaega mea. O fea la le vaega mea e faaaoga ai le tagata atoa? O fea le vaega mea e le faaaoga ai le tagata atoa? O i le 10%, lea tatou te taumafai e faavaegamea ai tinā. E fua i luga o latou, ioe, o vaegamea, o pasene, faapasene. O fea la le vaegamea e faaaoga ai tagata, o fea le vaegamea e le faaaoga ai tagata? Ioe. Tasi lena fuafuaga sili na sese a le faigamalo talu ai. O le 2/3 ma le faatagata atoa o le 0.1, 0.33, 0.1 or whatever. Faatagata atoa. A le a le mea le fai i le 10% lea? A o afea e atoa ai ni tagata, e atoa ai le fuainumera o Samoa i totonu o le Falefono? Manaia le faifai tatau o tatou mea. Fai e le faapea e valea uma Samoa o lo o matamata atu. Ioe. Lea ua toe pai mai si mea lea. Tatou uma Samoa e lagolagoina le FAST. Amerika, Niu Sila, Ausetalia. Lea ua toe, lea ua toe aumai le faailoa mai o le website lea e te alu e a foi, e lesitala ai oe online, faafofoga, toe faafofoga lelei mai. Lea o le a tuu atu i luga o le tatou, o le, as a member of the FAST party, Aiga FAST. A faapea oe ua e fia join le member, $20, $20 e te alu i luga o le fastparty.ws. Toe faafofoga mai, fastparty.ws. Tusi ae faamolemole, toe faafofoga mai i le mea e te alu e lesitala ai lou suafa. Outou uma ai na valaau mai lea na text mai ia te au i luga o le leitio. Ia lea ua ou tau atua i le taimi lenei, ia te oe lau faafofoga mai, toe faafofoga mai, siaki ae i luga online, fastparty.ws. O i ina e te alu e open, ia ma e matamata na o lo o alu atu atoa ai lava i luga, ia na e open atu blanks, blanks, blanks na avatu i tago faatumu mai. A faapea o le matai, faatumu lo igoa matai, o lo igoa papatiso, ia o lou faaiu, ia o le mea na e fanau ai, mea uma faapena. Ia, na ua tuu atu i luga ia mo le www.fastparty.ws to register as a member of Aiga Fast. Na ua i luga o le tatou laina faamolemole, tatou uma laga fai a si toatele o tatou ia na message mai i lau telefoni ma manao mai e fia po o fea le mea e tatau ona lesitala ai. E lau toe faailoa atu, outou uma i Niu Sila, o Australia, a e le iloa fai, a faapea e te alu i Samoa, alu fai lau lesitala i Samoa. A faapea e faigata ona e lesitala i totonu i Niu Sila ma le aiga FAST i Niu Sila, ia vaai le online i te, ioe, a faigofie, na foi la ua tatala ae le ofisa o le alii o Anae Martin o le Blue TV, ia, tasi lena nofoaga e mafai ona e alu e te lesitala ai i le $20. Ioe. Faapena foi la i tatou Amerika. O tatou i vai ai nei LA, ia, e latalata ane i le tatou aiga FAST i nei California, i nei, I'm sorry, not California, i LA, ia, valaau ane i le tamaitai lena le teutupe o le tamaitai o Apaau. O ia na o lo o teutupe i le o Tapaau, I'm sorry, Tapaau. O le igoa, o le cell account, a pe sau cell account, ia na sell ia Apaau, Sui Tupe Laulusa. Sui Tupe Laulusa na i ai a o le telefoni o le 310 920 1664. Toe faafofoga mai, o le 310 920 1664. Ia o le teutupe na LA, ia le mea o lo o president ai ia le alii o Tapuala, ia ma lagolago i ai Suefuaina Setusuasua ma le latou ofisa lena, ia o le tamaitai o Tapaau o le latou teutupe, ia ma le tamaitai o Seumanu Siagigi o le latou failautusi. A e fia lesitala la i le vaega lea, mo lou silafia e $100 lau lesitala, $20 e lafo i Samoa, ia ma lau $80 mo galuega fai a le aiga FAST i Los Angeles lava. O le isi a tatou Vaega Faaupufai, o le isi a tatou matafale o luga i Victorville, ia e le i oo mai ni a latou information ia te au. Ae mo le lautelega o Samoa i Amerika atoa, e te fia lesitala i le FAST, ae e leai se matafale latalata atu ia te oe. Ia, lea ua i luga i ina le tatou faamolemole, vaai ane ia le tatou website lena o le www.fastparty.ws. Toe faafogafoga mai, www.fastparty, one word, .ws. Ia, o le website na e te lesitala ai faamolemole. Po o fea lava o Amerika o lo o e alaala ai, only $20 e fai ai lau lesitala. lea faatoa oo mai le feau mai Samoa, ia, mo lo outou silafia. Ioe. A i ai se isi faanenefu i lau faafofoga, ia valaau mai ia le telefoni o le tatou ofisa nei 562 370, I mean, sorry, 562 388 7795. 7795 faamolemole, ia pe a Ia o lena, nisi na o tatou mo le silafia e lo tatou atunuu. Irving Carruthers, Tonu, where are they meeting at in Washington on the 8th of March? Faamolemole. Uso, ia, lau afioga i le Valaau ane le tamaitai o Malo Tutoatasi se i sue mea faamolemole. Malo Tutoatasi. Afoa, Irving, faamolemole, vaai ane ia Malo Tutoatasi, Afoa Malo Tutoatasi i Seattle i le tou vaai aai. Faamolemole ia o ia tonu lena o lo o ona faamaopoopoina ia le tou vaega i luga i Seattle. Faamolemole se i sue atu le telefoni. Ia, 253, Irvin faamolemole. 253 area code 278 0023. Ia na la ta atu i luga i faamolemole valaau ane outou uma i luga i Seattle. A le mafai ona outou o ae i le mea e faamaopoopo ai le tou vaai na ua avatu le website e te lagolago ai ia i le tatou aiga faaupufai. Ioe, lesitala lou igoa na o le $20 lava e te lesitala ai pe a e lesitala sao i luga o le website ia e pei ona faalauiloa atu. Ausetalia faapena foi. Faapena foi ia tatou i Ausetalia, o Hawaii, pe a fai e faigata ona e malaga ane i mea o lo o faamaopoopo ai tatou aiga, aiga FAST i vaega uma ia, ia vaai le vaega lea ua ou fai atu ai, www.fastparty.ws e te lesitala ai i luga i ina. Ia, a faapea ua e matai, faailoa lou suafa matai, o lou suafa papatiso, na e avatu uma lava fesili, ioe, faatumu, ia tuu ai loa ma le iloa pe faapefea na lafo ai ma lau $20, ia ona lesitala loa lea o oe legally, e mea, mea lelei ma maopoopo ona fai. Ia, lena, o le telefoni a Afoa Malo Tutoatasi, Gale, Blake, mo tatou uma i luga i ina, na e vaai na ua i Washington, na ua avatu le telefoni, ia pe a faapea tou te fia o ane i ai tou te mafuta ai, ma totogi through them lau resitala. If not, e mafai ona e alu i luga o le website pei ona faailoa atu, www.fastparty.ws. Ia, lena, ioe, alofa faavae American Samoa, ia, o vei o outou lava o Samoa, o Samoa. Tou ana outou latalata ane i ai, le a se mea leaga ia pe te oso i Samoa i se taimi po o le a, e oo foi la i tatou Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Hawaii, o le a se taimi e te alu ai i Samoa, alu atu loa, la ua tiu tagata i uta i le tatou ofisa. Ioe, ua laina tagata ua fiu e vaovao tagata sole, a o tagata overseas, e, toa, e, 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 pei ua toatele lava tagata overseas, la e faimalaga i Samoa, e o atu loa o totogi i Samoa. Ia, ae latou totogi i Samoa, totogi $20 Samoa. Tatou i Amerika, ia o fea lava le mea o le a toe avatu ai nei, nei lava $10 o le a toe lafo mamao atu ane. Lafo se 20, pe lafo se 40. Ia o le a foi le mea e leaga ai pe a 40. Ia, ae faapena, Ausetalia, lafo le $20 faatumu lau form, ia mautinoa tatou uma, ioe, ia o lo o faapena ona faailoa atu. Eveni Carruthers Sole, o a mai oe ma le aiga uso? Ia, e faigata leaga o oe o le tama aiga, le alo o le faasua ma le aui, ioe, mataafa. Ia, o lena ua outou faafofoga mai, ia, ua molimoli atu nisi vaega o le tatou Le isi mea manaia Samoa lea ua na tali tali fesili e le a le au fai mili lea na fai. Manaia le taliga e le Laauli a le Malietoa. O le fesili leaga o lea lava e pei e le o manino, lea na ala ai ona ou faamalulu atu i le Taitai o le Itu Agai, ina ua le mafai e le isi vaega na lagolago le latou lafo, ae na avatu lava i ai le tatalo atu e faaseetuagalu le latou se i fai mulimuli, ae se i amatamea ia le vaega lea. Ioe. Peitai, e le i talia e le toeaina. Ia o le mafuaaga la lena, ina ne i te i ua omai tou manatu e taui le mea lea ua fai atu ua le lagolago atu, a ia manino lelei, e i ai le tele ma le sao o le mea lea o lo o taumafai atu ia le tatou toa 29 lea. Ia, tatou le toa-9, si au uo a o e faafofoga mai, a faafofoga mai foi ia lou faletua, leai e le alu ese le lagona, e tuusao atu lava ona o le alofa. O oe o lau uo, ioe, ae na ona valuvalusia aa o le laau. Silasila tagai ma toa lau silasila i se mea e manuia ai lo tatou atunuu atoa. Lagolago le mea lea, lagolago lea o le ta talanoaga mulimuli uso, e te le alu ese ma le FAST, o oe lava e te lagolagoina le tatou FAST. Ia, ma le isi toavalu, le toa-9 outou, tusa la pe faatuiese Tuilaepa ma lana foi vaega e taui ai le mea na le, ioe, ae a outou tutū faatasi outou le toa-9 lea, lelei ona mafaufau ma le poto. Fai fai ma fai fai malū outou faiva. Ioe. E mafai ona uma le tofi Minisita taeao lena tausaga. E mafai ona tatou feoti taeao ma lena tausaga. Ma e lua, e le faia mo tatou le olaga nei. A o a ni fale aoga lelei tatou te faia mo tupulaga o Samoa fai mai? O a ni fale aoga lelei tatou te tapena e matamata i ai outou alo ma outou fanau i le lumanai? O a matou fanau, ailoga e toe o atu se isi i Samoa, na ona o atu lava e tafafao ma fesoasoani atu i aiga, ae o le a nonofo, ua ola latou i tagata, fai ma tagatanuu o lenei atunuu. Ae pei o matou nei, na pioneer lo latou ola i fafo i Amerika, Niu Sila ma Ausetalia. Matou te le taumafai e toe taenai atu lo latou ola, o le tamaitiiti lava ia ma lona, a ua latou nonofo i inei ua feola ai a latou fanau, ae vaai oe Samoa. Myself as a diaspora, I will never ever forget the land where I left my heart. Ioe. Never. Maybe my kids, maybe my children, e galo ia latou. A o au, e le galo. Mea lea na tatou leoleoa i nei mea. Ioe. Mea lea lei ana faalelelei mai o leaga o lo o tanu ai o matou pute i fanua. Ioe. Le mafai ona galo. A faaletonu mai foi la outou, ma te faanoanoa lava. Leaga o lea matou te galulue i fafo, e le gata i fafo la matou galulue. Matou te totogi tax i fafo, ae toe matou te avatua foi tupe, tou te o ai e fai outou faatau ma totogi ai le VST, tax. E ese mai outou tax mai outou feau ma outou galuega. Ioe. Toe manino loa mea ia, ona outou iloa loa laia lea, e le sese la matou taumafai atu. Ae aua tou te taumafai outou lena, le remnants, po o tagata faamuli mai, e tavavae lo tatou va nonofo, o outou o remnants, o matou o diasporas. Ioe. Ia outou iloa, e ui ina outou nonofo mai ma leo mai a tatou meatotino, o tatou laufanua ma aiga, ae le galo outou ia matou. Ioe. Ae aua ne i outou taumafai e tavavae si mea sia. E le mafai ona tupu, e le mafai ona tupu le atunuu e. Aisea? e le galo ia matou outou. E le galo ia matou no matou atunuu na matou. A foi le fai atu lou tala. Ae oo foi la ia matou fanau. E fia fenanui, fia fenanui, fia fenanui a. E tutū loma papalagi tonu ma tagata tonu e ana le atunuu lenei, e fesili ai i ai tagata moni o le atunuu nei. O fea e te sau ai? Ioe. Where are you originally from? Pe peapea e pei o le alu o le vaalele le nanu, pe lanu paepae, lanu samasama, lanu enaena mumu, viole, po o le a le ituaiga lanu. E iloa e le tagata Amerika, e iloa e le tagata Niu Sila, o le sitiseni a le tagata fai atu. Na fai atu fananau i totonu o latou eleele, meaning, o tagata, o tatou o tagata fai mai i atunuu nei. Pe na fananau i nei a tatou fanau, o a tatou fanau, ma latou fanau, ma latou fanau, le mafai ona aveesea tatou. Ioe. O le feauaga o le ave i komiti. Ioe. Pe aga tatou leo mai nei, ma kou o atu i ngā atunuu, kou te le whangangau ai, e le whaia o kou tagata o nei atunuu. Soi manatua le mea na omai ai. Ka se tatou pese. Ua ou iloa mautinoa o tumasila loa pe maua se avanoa. Se i afea nei se nofoaga tasaasaa pe talia la tatou maaga. Tau ia nei se mea tuku fua ma le lafulafua. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Vaai ei o fofoga lou teena o lagona i le po ua sola. E ui ina motu faapei o se pole moni e tau i le pologa. Ia whaatai ia aso uma ia punga mafaufauga ia mo se tali tutusa. Ae faatali se i lafo ata o le afiafi ae ta faafesagai. Aulu lou nanamu i lo'u fatu e liu le pope o fetukupula. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Aulu lou nanamu i lo'u fatu e liu le pope o fetukupula. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. O alofana. O alofana. O alofana. O ou alofa nā, ia o le alii o Punialavaa, ia ma le tamaitai o Melody o le Punialavaa, ia ma le pese e pei ona outou faafofoga mai i ai. Ioe, ua manatu Samoa ua ou agai mai foi i le tau faaiuina o le tautua ma le auaunaga, ia aua lau fita faafofoga i lenei afiafi. O le aso sa nei e fai ai le fono a le Atoa o Samoa USA, ia ma le kalapu kirikiti a totonu o LA, ia o le aso Sa la i le itula e 4 po o le itula e 4 i le 5, ia se taimi o le a faataunuuina ai lea faamoemoe. O le aso Sa nei, ia e taunuu mai ai ia tatou Malo, ia le susuga i le tofa i le Vaimalae ia Asiata le Taitaimalaga, ia ma le tama ma le tina, ia le afioga i le Taulagi ia Vui Tia Masinamua. Ioe, o lo o faimalaga mai nei, e le toe tau faailoa le afuaga o le oo mai. Ia, o le afioga i le Taulagi, ia po o le afioga ia Vui, ia o lea o le a tulai mai i totonu o le itumalo Faasaleleaga numera 5, ia e na te tauvaina ia le sui foi, ia le afioga ia Peseta Vaifou. Ua leva ona i ai lea foi i le tofi o le itumalo, ia lea la ua tulai mai ia si alii o Vui, ia na te luiina le nofoa o le a tauva i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea la o le e oo mai i nei o le tofa ia Asiata ma le afioga ia Vui, ia o lena, o tasi lava le faamoemoe, tatou te fiu fua e taumafai ni tala, e moomia lo outou tauau. La outou fesoasoani, ia e ala i se seleni foai o taunuu mai nei ou te alu e faatali i le Aso Sa i le 9 i le taeao, ia ona matou momoe ai lea i inei i ni po se tasi pe lua, ona malaga atu ai loa lea i luga i Alaska. O Alaska na o le a amata mai ai le latou faamoemoe, faasolo mai ai i Utah, o ane ai i Missouri, o atu ai i luga i Seattle, ia, ona foi mai loa lea i inei i California. Ia, o le aso 15 la, faamoemoe ai o le a faatinoina ai le faamoemoe, ia, e matou te galulue atu ai i totonu o lenei aai. O le a faia i le po o le aso 15 i le Aso Toonai amata i le itula e 6. Faafogafoga mai o afai o e faalogologo mai, ia, o atu tatou te, ioe, sivasiva i lea po, ia, ma fai ai sau siva e te agalelei ai, ia, $100 ua lava, 200, po o le a lava le mea e te finagalo i ai. $10 le cover charge, $20 e te ai ai. E fai ai lau meatausami, ia, o le meatausami lava ia e faia e le fale, ia, e $20 e totogi e te tausami ai. Aua te ai lena po latou tau te aai uma i lalo. Ioe. Ia, fai sau fesoasoani foi o le clubhouse lea ua faaigoaina o le Point After, o lo o vaaia ia ma faafoeina e le tasi foi o alo o le tatou atunuu, ia le susuga ia Tuisamau ia Molesi Time, ia pei o ia lena o lea o le auimatagi, Tofa Auimatagi Molesi Time, ia ma le faletua ia Ime, o laua lena o lo o faafoeina ia ma run ina ia le clubhouse lea i totonu o Santa Ana. O le clubhouse a le Malae Tapolo, i ina i totonu o luga o le lima, te alu atu i luga o hapa e lepe alu atu i te, na e alu le left i le lima, o le lima na lea la aumai le tuatusi e tuuina atu, tusi mai faamolemole. Ioe. Ia, avatu le tuatusi lea, ia e tuu ane i ina i lau telefoni e te malaga atu ai, ia faamolemole. Ioe. Ioe, tuu ane pe a faapea le a tusi atu le tuatusi faamolemole, tuu ane i lau telefoni e te malaga atu ai i le aso 15. Lona uiga, e o i le aso 4 i luga i 11 lelei aso e away atu ai, away from California, faatoa toe oo mai lea i California. Ia, o lea, o le tuatusi lea, o le 3017 3017 West Street. E le pei mai le o le West Street, o le 5. Ah. Te le iloa po o fea sau o le 5 le West lea. O le 5 West. I believe o le 5 West Street. Ia, a le o te i Santa Ana i o e faamolemole. E valaau mai le telefoni ia e faamaonia ai ia le tatou e faamautinoa ai ia le tatou tuatusi. Faamolemole valaau mai i le 562 37 388 7795. O lau telefoni lena e te valaau mai ai faamolemole, ia e faailoa atu le tuatusi ma le taimi, ia ma le aso, aso 15, aua ne i galo ia te oe. Aso 15 e te feiloai foi na lou vaaia ia Vui i luga o le TV ma luga o upega tafailagi, ia na ua e feiloai ia Asiata le toatele o i tatou, a o le susuga po o le afioga i le alii faipule faaolioli, ia po o le afioga i le Taulagi ia Vui, ia o ia lena, ia pei o ia e auga i ai le faamoemoe ia ma le malaga mai totonu o Amerika nei. Ia, o le telefoni e luga i Seattle, malo Tuituasi na ua e silasila i ai i luga, outou uma i luga i Seattle, ia valaau ane i le tamaitai na e totogi ai ia lau $20 o lau resitala. Ae toe faamanatu atu, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, o le www.fastparty.ws. Ioe, ia le e te resitala ai online faamolemole. Faamolemole ia aua ne i galo ia outou le mea na pe a faapea e te mamao ese ia ma matafale faailogaina o le tatou aiga FAST. Ia pei o le faaaliga na lea ua aumai mai Samoa i le taimi nei, ia mo lo outou silafia. Ia, o lena, ou te manatu Samoa, o le tatou life insurance, aua ne i galo ia te oe le tautua ma le auaunaga a le le life insurance o le first financial security, ia o lana auaunaga ma lana main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. Mea lea unique ai le product lea mai insurance uma lava o lo o i le lalolagi o le a? Le gata there are certain age e te fai au peimeni, e 20 loa tausaga talu ona fai au peimeni lava. Le toe totogia loa se mea, a la ua ola lava lau ua ia lo o active lava ia lau insurance e le toe totogia after 20 years. Pe a faapea o lena lava, a faapea la e totogia le insurance i lou 20 tausaga, by 40 years, ua e le toe fai ni payments. Ioe, ua e le toe fai ni payments o le products lea, ae faaauau seia oo lava i le taimi. Ioe, a o le tupe lava ia, e mafai ona e faaaogaina throughout your life, e mafai ona e faaaogaina ia le tupe e sau, it depends le tupe e te faaaogaina i le aofaiga ua oo i ai ia lau, lau contribution. Pei o le taua lena, o le mafai, e mafai ona e faaaogaina le tupe ae te le toe totogia. O le taua lena. Valaau ane i le 971 303 4732. Le afioga, le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, ia po o le faletua ia Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Aua ne i galo ia te oe le faletaavale ua taua o le Performance Auto Sales. E fesoasoani tele lea faletaavale ia i tatou, aemaise tatou e faalelei latou credits, lelei credits, ia agai i ai i le faletaavale lea. O le telefoni 562 695 6900, ia po o le 65 po o le 909 632 6561, fesili mo le alii pule Aiki Manda, ia mo lea foi tautua ma lea auaunaga, ia aua lava oe Samoa. Aua ne i galo ia te oe le Asia. O le Asia ua fesoasoani tele i le soifua maloloina, i ai lana product fou lea ua taua o le Redox Gold. O le gel is not a drinking water. It's a gel, o le gel foi lele e te faaaogaina a faapea o oe maua le arthritis, o le gout, ia o isi mea uma o sooga o tino ma ma'i pogaivi i latou ia e maua mea. O le mea la lea for you, o le gel lea, ioe. For all of you e maua i le ituaiga gasegase ia o le tino. Mea tiga o le tino, sooga o le tino, e aoga la i ai le Redox Gold. Gold foi lea, gold auro. E le o le gold foi lea malulu. Ia, o lena, o le aua ne i galo ia te oe, e i ai le tagata na valaau nei mai ai ia te au, o lo o tumau lava, o le, mo i latou e manao e to become a member, o lo o tumau lava le fee a le member e pe afai e 270, 270 e te saini ai, it's a one time fee. Ioe, e lona uiga o le 270 ngā e alu atu uma ai lava lau le pusa vai for four bottles, that's your monthly supply. E alu atu ai totonu ma gel lapopoa e lua o le Renew 28, ia ma tamai mea na e ono, o lau welcome package na i le 270 pe a faapea e te manao e te sign up as a member. Ioe, ae manao e te faatau foi lele in a retail price, ia e te faatauina i le $170 i le pusa. Ia, mo i latou uma, lea e ua mai le feau mai luga i Washington, ia Afoa Malo Tutoatasi Gale Blake, ia o le tuatusi lena o le 230 South 94th Street, toe faafofoga mai 230, 230 South 94th Street, 94 Street, Tacoma, Washington, o le Fiafia Night. Ia, e fai ai i nā fua Asiata, ia ma Vui, le aso Toonai o le vaiaso lea. O lona uiga o le aso fia lena, aso 8. Le aso 8, tau leo laitiiti mai o le lagona o e. Ia, lena o le aso 8 o le masina fou, na e a foi, e fai ai le Fiafia Night mo Vui ma Asiata i luga i Washington. Toe faafofoga mai o le address lea fai ai, 230 South 94th Street, Tacoma, Washington. Ia, o le Fiafia Night. Ioe, alu i ai. O i ai e lagolago lea tamalii o le atunuu o le a fai ia ma representative o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai o oe e moni ma faamaoni lau lagolago, alu i ai. Alu i ai pe $10 pe 20, faaagaga at least $100. Ea, e te siva ai ma fai lau siva Samoa, fai mou sao. Ae le aoga na ona tatou alalaga, alalaga, I'm a fast supporters, ia ae misi atoa. Le fai tau anoano o i, faapena foi ia matou i nei i LA. Ioe. A o le mea la, o le leai o se mea e fai i nei, a tave atu la e onoono mai Samoa, la e fai ane i faaaloaloga a le tatou aiga i Samoa. Ae leai se mea na fai i nei. E faauta tatou i ai. Tu tu mamao ina ua oo mai nei, ae pau lava le mea o le le iloa e le tatou aiga i Samoa, e o ane lava e ave oe, fai i ai faaaloaloga, e fai i ai le agaga faafetai. Ae te ofo ia te oe i lou faalogo atu e le i faia sau mea i Amerika nei, po o Niu Sila po o Ausetalia, ae ala, te le iloa po o atu i ngā faalogo. Leai, o lea ua fai atu sao le tala. Ioe. Faalua na alu lou toalua i Samoa, ou fai atu, aua lava ne i e onoono i mea na. Ioe. Alu atu lava oe, fai le mea na e alu atu ai toe foi mai. Ioe. Na. Leaga a tatou o e faaliali i ai tatou, ioe, faapea, ah, sorry. Aia, o le mea lea ua tatou e alu lava e tulituli nai tagata na omai nei. Ah. Ae le faapena. A iloa oe i Samoa, e o ane lava ia te oe. Aisea? Sina foi o tatou o le aiga. Tatou o le aiga. Ia le mea na te fai atu ai ia te oe, alofa, alu e lagolago pe a malaga mai nei. Ia, ua ou manatu foi Samoa, ua lava i i ma lau tautua mo oe i lenei aso ma lenei vaiaso. Ioe, ou te talitonu foi Samoa, ia, o a ni gagana o lenei aso, ua le tautamalii i lau faafofoga mai, sole ioe, Se ta te faalogo atu ai i le isi taimi se pei a nuti i lota fatu i lota, i lota le fiafia i tagata. A, e foliga mai pei o latou o sifi so le, ioe. Ae a ta fuafua lelei atu ia, ta o ai nei tagata, o fea e omai ai, o ai ni latou tupuaga, o a ni mea na fai e o latou matua mo le atunuu. Ioe. E moi lava lau tala. A fesili, o a ni mea na fai e o latou matua mo Samoa? Lea la ua outou tulai mai, o outou leoleoa, pei outou, o outou matua na faia ni mea sili mo Samoa. Ioe. Moi lava. A au leoleoa au luga i nei, o lea ou te talitonu, aisea, e le gata ia te au lava ia, a o tagata na ou tupuga mai ai, na fai o latou sao mo le atunuu. E se faautala i ai. Ioe. A mea la na i a ou leoleoa atu i luga i nei, I have the right. Ia, e manaia pe sao pe a. Ia o lena. A fesili foi ia Laaulialemalietoa, he knows very well. Yeah. A pau mai foi ia te au, ia, o lena, tele lou sao mo le atunuu, a o le sili o ia mea uma, o ka sou sao i sau tax na totogi i totonu o lenei atunuu ina o fai au ma tagata galue i totonu o le Malo tele o Amerika. I love myself. I love me. Yeah, anyway, ke le o talaula tatou te talie ai. Manuia tele le weekend Samoa. Manuia tele outou uma Samoa po o fea o le lalolagi nei o e mafuta mai ai. Ia alofa tele atu o latou auauna masani. Tatou faigamalo, manuia le lafo o le a faatuina i lena vaiaso. Fiame lou tamaitai Palemia, faafetai i le filifilia o oe e le tatou aiga FAST e fai oe ma taitai o lo tatou atunuu. Alofa tele atu le tautua ma le auaunaga. O upu a ia ma upu, o upu o tala, o mea tatou te talanoa, o tua o upu ma tala ia tatou te talanoa, e tumu i le alofa. A ita foi lau faafofoga mai, e le sili atu le ita nai lo le alofa ia te oe Samoa. Oe foi lea na agai i ai tala. Faamagalo se leo o le tamalo Savaii. Ioe. Pe a ua le talafeagai ia ma sau faafogafoga mai. Ae mo le taimi nei, Tuilaepa, faafetai Liosua. Ou te faatofa faasoifua. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Pe a pule alofa le Alii ma lo tatou Taitai Sili, e taitai ai lou soifua ma lou ola. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Mama.